Kalian oklumka joto mukumu TV bai kerenggi tongnai joto kapangni takuk tei bukuk songno kapangni takuk tei bukuk song jeng tini angno lai tangnai salo kisasa mampli phunungmani tongo korbuk hai thayo kaisa 7 years romai Gurudev manjak eba Gurudev no pusiwi tongnai eba gobangma lukurok bo sawi tongo sakbai thangno bo binaro Gurudev hapai mani kokno ti khabani takuk tei bukuk song jeng tini thik bini nokla eba bini nogono phaisok paikha yang nahare naikha hingke bini bo tongmani nok eba bo tongmani thai bo tongmani kami bo jeng phaisok paijak angnorno kok rujak tongo trek trek jeng naitugui nainai tamni hingke hujak te prasani bisingo hujak kebang mano tongo kebang ma tongmano jeng tabuk trek trek kebang kukno sini sanani thangke sini kok brok media je kok ma thumnai rok bo haino saitogui tongnaya trek trek te prasani hujak mukmu hukumu rokno naitugui tiklanyani oma haino 7 years gelegjak tongmani 7 years kemajak tongmani jeng tini kaisa jora kedekma cerai phangsini simi jeng kok mani bisingtui khanamani cerai phangsini simi Gurudev binero phaijak Gurudev Shantikali no mani tongmani abohai hingke tabuk jeng trek trek naitugui naimani yagulo jeng sawi mankha jeng khnaka eba norokno ang sal kisa sekang ang video bo norokno ani sini habanokni bokhaktei jeng norokno phunukjak tongo phiaba afuru kebang kukno lukurok saka keboba tatal keboba kobor keboba Devguru ba chui phiaba kebang mano jeng tini kokrokno tui salayano bobohai bufuruni simi achaimani jeng kokma khnaka 7 years romi achaijak haibono cherai phangsini romi bo achaijak ne jeng keboni kebo kami lukurokni khugok khnaka phiaba sanani thangke tini joto ang kaisa dormo no kahamni sana thangya phiaba Hindu dormo kebang mano janija puitu khlai mani laimani pusi laimani tongo phiaba kebang kukno Devguru boi suwei sanani kok gerei phiaba abono tino ang trek trek tini kok salanyani bagai jeng dedekma hasalni phano bini nogo eba bini thayo phaisok paikha omono tei jeng tini kebang mano norokno bisingni kok rokno ekhregui sbai sukrubui sanani hinei jeng tini bini nogo phaisok paimani khaboni takuk tei bukuk song norok khanai mannai norok nai mannai abai khano kerengui tongdi khaboni takuk tei bukuk song jeng trek trek bini eba bobai kok salanyani bagai amabali sanai trek trek bus kamu hanyan bagai bonyai jeng trek trek kok salanyani omono bisingni kok bobohai bisingni kok no bai sugubai jeng tini silainai norok tatal kubui eba je kebangma tirpra hasteo kereng kereng thayo tabuk sorbongni tito moharasni simiromai kebang mano Gurudev no mani nai Gurudev no pusi nai tongo phiaba tini sakbai thangra Gurudev ni achaikha eba Gurudev Shantikali no mani nai jacheng abono jeng tini silainai norokno bo ang sinani bagai no norokno sawimanani bagai no jeng tini hasalni simi jeng tini oro phaisok paimani kok phiaba norok kubui tatal tini serai serai kena sawimanai jeng abo trek trek phaisok paimani yaklo jeng bobai kok salanyani bagai saitongnai eba kok salanyani ni phaijak ba jeng tini bisingni kong sukrubui no jeng sawnyani khaponi takuk tei bukuk song jeng trek trek agok laimani bisingtui jeng kubui kokno bisingni kokno khursawi sanani ni phaimani ba jeng trek trek asugui jeng tabuk bini nokhlawano jeng kaisok paijak bo tabuk suk jora jorao bo bini je pujiwi tongmani abono jeng bomahai khlaijak tong jeng abono naitugui naite trek trek tabuk bisingni kokno jeng sukrubui salanyani hinei jeng kaisok paijak jeng tabuk kok salanyani bukhago thangnai tamni hingke keboba kebang mano suhui sajak keboba tatal kebang kuk lukurok no tabuk suk jora jeng tatal mani kok tuma achai phaimani jeng nukjago phiaba ang kisa sal segango
bini puja khlaimani salo rogei gonga puja khlaimani salo rogei afro ang kisa norno monthly eba video phunujak tongo te ba abono tei kebak mono lokurok jirpra haste gnangai no khokpe blalai tongmani inke tabuk jeng kubui sawi manani bagai kubui tamo jeng sinani bagai no jeng tini sakbai thang ang tini norni buskango manukjak he aba kok salane ni maphaimani gaseng sekang no sungmungni khago thanglai khaboni dakokte jeng sungmung honggaisini omna asaini tabuk puilao puilani simi bomo hai tamo khlai o puja khlai family eba tamo khlai omo hai rok no omo hai motai omo hai gurudev no pushui family abono chuno sikang puilan timi khusai sak sanai te puila te khajani ma babu song te tako bukulo tongnai te ma babu song no lop sawi ba shuri sawo ba noro khaka hamba yasang jak tongnai ro hangkai belai keno gurun thani hamchajak norok tini bono tatal ba hamya nei wan chugui tongnai ro hangke borok tini kamana ni bukhago thangra ru jeng tongo honai nei bo tini khamja kok sana nayo ba norok yasak di je kaham nei je pujari khlai tongnai ro belai keno kaham ni kok ba nei yasang jak tongnai ro belai keno khaksango ang norok ni ma angoi tini kok sana ni nayo ang tini puila no ani babu songno tei ba ani ma songno tei ang kok sana ni nayo puila no ang kok sawo ba bahake jarma srishti gurudev bahake aprithibi jagado bahake asai phaipikha abono bising ni kongno ba huijagai tongmani kongno ruksawo tini okok khurcha jagnani angoi tongkha asik din kolang mawa bokulugai tongkhana ba sisai maya ba nuksai maya angoi tongkhana abono rugi tisa khurchawi koksa jagnani naijago tei jogoni bsaputi rok ba sini jagnani ba tai bini kogrok no khonai jagnani bagai tini gurudev chaka bo afuru sini nogo phai ba puja khlai phegya ba notun bazar nogo phai puja khlai phegya gurudev abo ang kasara kisa abo bojorani kogrok na tabuk nini nogo phai bo gurudev phaleng mani kok abo tabuk santikali gurudev phai mani kok santikali bajji age hingke bo sabrumo tongo sabroni ke bajjiren yawo tongo santikali soi santikali nubo santikali jiren yawo tongo bo hingke siri siri santikali hine mung rokti sajaguta bo phai nei puja khlai theke age bo salang mani kok ke bo saka je ang norok no kemai bo thangya tei kemai bo thangya tei huijagai bo ang tongya ang sakbai thangno norok bani tongphainai o pujari ro o babu song norok thikke guruni nam no pujo khlai suri oi mano bhakti khlai tong kogri kalangai thaka ke tabuk sukjora tabuk kubang mano lugrok singmani ke omono gurudev kubang mano gurudev na pusinai kan je praha gnangai no kereng thayo jeng moharas ni simiro mui thangke kubang mano gurudev no bini gurudev na pusinai eba tabuk shanti kali no pusinai tongoi tong hingke nang puila asai mani hingke bobo haike asai gurudev ni tabuk bini sai tola bini sisu no honnani sanane thangke bini sisu ungida asai mani kok eba tamokhe ngai asai phaike puila ni simi abos tabuk asai manani musongman puila no gurudev kathang tongklang puru thuinai gurudev bona kogri kalangai thango ang kemai thangya ang huijagai tangya ang je jaga ang ashram khlai achugoi to a jaga na ang kutuloi kemai thangke te kaisa no ang bachajak ongana oksawi kalang afro no kogri kalango te no khani borong no kogri kalang ma babu song noro bosharni utsav khlai di norong nogo mato kogri kalang thang afro ma song babu song wan chugui nana ringliya bor utsav ro khlai liya te gurudev ni kog khlai liya gurudev afro gurudev santikali tabuk nini ma babu song abo hini sawi kalangi thang hike tai ani dara sangba wan chugui asamung no romliya bor ke saraiba
이게 아니 아마 바보 성보 꼭 하나리 양이 탕가 구르덴 꼭너 서인여럼 리야 안고 탕가 그래 구르뎁 사비가 안 그마이 탕야 너 바보 안 너랑 키비 탕야 바보 너로 되게 안 제 남리 kalangmani je ang got chongi kalangmani abono nor thike puju utong laji mani butong laji ang orono pasa phane ang oran tong phane ni kok sawi kalang cái tabuk lukrok kebang mano omo hai sungbo asaijak Gurudev Santikali no pusinaida eba Gurudev Santikali ta ketal ka asai phai mani kok no ti tab lukrok ka kebang ma je video naijak eba nugjak rok to omo no kok khusau Gurudev Santikali no pusinaida eba Gurudev Santikali ingida asai phai omo no men aba kubui kok khusai tong mani ke sawi men ni bagai sai Gurudev ngonya asai phai bo thoi thanga hangana bo kaisa jaga thike te kaisa jaga bo hapai ka bo ka ishwar bo ka arma bo sai Gurudev ni arma na ani jaga wa hapai kya te Gurudev ni samung ba brahman khlai tong lai ra norok thi khana koboi khlai di ba puto khlai di ang norong no tam ni areng tatal chana ba ke bu no tatal hiya ang norong no belai khano khai rejak ang norong no belai khano hamjak te bini brahman khlai guru ni samung tangai tong nai ra tini Gurudev ni samung khlai tong nai ra norok ang bai kok sawi mano ba malai man phai mano ang sonya Gurudev anganya ang aseja kapang ni takuk te bukuk song ama mali sanayang kapang ni takuk te bukuk song truk kanaiman kana kok bothoma hingga omono Gurudev ni sisungi da Gurudev no puja khlai tong na Guru Santikali Gurudev ngida sakbai thang asai phaiya truk kok bothoma khnoro khnai no man khana bini khoktunya khnai man khana ketal khe Gurudev Santikali ngai asai phaijak pheba asai humani kok no lukorok mon sungo baba hiklai asai asai mano chungta bahine sukrobi saiman lai firane baba hiklai asai phai kobangma norok confuse ngai mano kobangma chawi mani ngai mano tam khlai asai phai asai mani kong tunyo chungte sa sumong thang pir nai asai phai ka mani kok kobangma sanani thangke bumani bohong nong khori phekena abono asayu hengke tabuk sanani thangke kebangma tabuk ni sago hapaika abono mukasa asayu ni manu hengke abono tabuk bos system bobai khlai asai phaimani ko sai Gurudev hengke 2012 ko 2002 bomitu do hengke 2003 no hengke na ko ang bukisa Afrika serai bukli tong mani ba Afrika asu hala hapka no hapana ang tike asugui malia ang khoma sani sati simu sogo jongkha ge kona mate serai kisa ma khoma kha 2003 no kang tiken ason asuka Afrika tiken ang guru no manjak sob mansujak no ang sai Gurudev no hengke tabuk suk jorale asuk 2003 isimirom ko tabuk 2023 phainai tongkha ke sanani thangke 21 বছর ni manu 21 বছর phuja khlai Gurudev no teye mani we asai pheke ke katal kha asai pheke tabuk to sanani thangke social media ni jokni manu social media ni jok ngatamo mungsasuk ingkhano kisa ang khosai sanamu chungo eko sal kisa chugango dev group jana ro bahino nogoi mani kana Serapta nukjaka salai sakam yaklo kemai thangka hingke abo hairok hingke social media nukjak ngai tongmani jora kajak ma 21 বছর romai hujagi tongmani abo tam khlai tong asuk jora je puja khlai tongbo na nang sakbai thangni ni personal life eba nang sachung no sakbai thang haino tongmani kokta asuk din kolong mawa tongmani hingke ang sajung na ang nobo pa puja khlai tongbo bate lukurong na ba ang kok salia te nuk ni bororong na ba ang okong no salia tamo ke hindi ani kormo tonggoy ang malakya ani kepala tonggoy ang mancak ang tamani kasano kok sasinai ang tamani kasano majara desinai ani doyok to na ang palon khanya ani khlai thaino ang khlai nya hine ang jarawo ke ang aji wo tangga aji mangke ang guru puja khlai ang tini kerei ngoi tongkai ang kono maya ke ang tini khom bai khlai khom kholone khom na ang bus rok na ang puja khlai te sana kala yo aja ka
tini sana thangke ani besaibo tini kiristano khalai tong mani bo kaise kiristane pastor ngai tong mani che haige bo ano bo ba snamoi bo narang malia soi gurudev tong mani bagai bo ano kasui bo narang malia tamo ke hindi bo ano abo ni yang ni sepla nani ba guru ni yang ni sepla tumbu nani hine bo ano kristan ro habri kya baptist ro bo ano nari kha bo jaga nari kha ke anand bazar abo bo baptist nei nari kha no kete musuk bahan ro ba ano sari kha thoko go ano sari kha ano sba sarang de nani hamna ni ano sari kha ha ke ang apur ro kang lengui thangka ang sisa phaya ro ongkha apurke bo ano buni nogo gurudev ni god bujaga tahe rutu go ano buni nogo sapre telangai ano tuiro khane goni tuiro khane ano sijari manaka gobang ma hake dukho birman mansugoi ni tongmani jaga ba hamya khalanya ang bono bokti khlai tong ta bana ang guru no ba khibiya ba ang bunyo ba ang saya ke ang sojjo khlai khalogo tini sub jorawo ang hake no puja khlai tong tabu ke soino tini tam ni sasinai ba lukuni bororo te gana wo tongnai bororo ano khairo wi khakam jak pakya khairo wi khaka moi borok tini suba suro ruwa no kisa sung nono ni ni logi na sung tong sinai suna bu guru na no phurung siti ene ang puja khaimani rong no nugoi ba ang tini hima thangma rong no nugoi ani tong musa mu rong no nugoi masa muso bororo ani ungkologoru phenani rong ni kok sapakya ba buddhi sapakya haike ang borong no masa muso logi tu ye ne ang guru puja khalanya ni sengkha guru puja ro khalai tong absu jara no tabu kok sau tong tau sati bago nang sama lang sapi ke abusuk live ani jini langmao to ko bangmana jungtal buso bulung ni kasai ma phayo thik abo jotono asa ni jini langmani kong jotono sawi mano phiaba abusuk jora romane bisingo tabu puja ro khlai tong hunjakmani bo jaga ni simi puja khlai phaimani bo jaga tabu puja khlai ni hinke mondir rok nango hinke mondir rok nangmani bisingte bo jaga la tabu puja ro khlai tong tabu ke mundiro bo thangai malia balama bukisa hasalonga rangri ro no bepar nanya ang mundir thamalia asal bosar khlai ro moi tong mani hike ang la shuini khlai tong ba maso duibar ang la shui ba ama bushak purnima hike ang nutun bazar mundir thangai ang puja khlai tong aboni kai tabu hingka aboni ulo hingkai ang thangmalia ba sukmalia hanai ang tabu kai tamo hindi hingke tini takhuk rok bo boro yas khalanya hini yasagoi tongmani bai ang do khalai gra thum hingke hanai ang tini thangya ke khalaya ka tongone ang tini haipena ang nogo haya thumani nogo na ang tini guru puja hanai kaisa khalai tongo ba mani god chongoi guru ni god chongoi ang mano puja khalai tongo ke tabuk sab jora tirpa haste bo kobang mano gurudev santikalino pujinai eba sakbai thang chugui tongkhaba sakni nobono monjir rok khlaiye god dok songlaiye pujilai mane songbuko nge phiaba tini to korbu khai kaise sikoncha kamiwo chanani thangke tabuk to omo korbukni norindro kamino hni mano ramkumar so omo elakar kaise no khobjagi tongo hinke o elakaro tikoncha tabu gurudev ni asai ke hanmani norok kabang mano norok comment khlai sawi mano eba kabang mano sung asai kha asai mani bumani bohokni ongkhri phakino asayo abono sima asayo hanya asai mani kabang mano tongo ge pheba teni 2002 ni simi asai tabuk suk jora 2023-24 phai tongkha tai talsa ingkana to 24 ongkhri tongkha pheba 21 bosoromi asaijak saimanya mungsapono sia jotono siring kebo sawi manai kiri tini hotatsa tini asomsa peplai phaimani haike norongma tongjagane aboni bagino ang puilano saka kuthuk kokno chung bisingni kokno ekhragoi tini salanyani hini phaijak ba bisingni kokno chung tini trek salaibo tongo eba trek agogibo tongo bisingni kokno sana hanke tabuk sudro tai kaisa sungmungo thangnai tai kaisa sungmung go omono ngnai gurudev si ngui tongkha hanke kabangma mutai miabai kolop jangnai bo tongkhana kabangma aru girong motom bo tongkhana aborong ono tabuk sudra naida tong eba naya khotang dita tabu hingkai
बैसाग मासनि सिमिनो आं रुगि नायनायनि बा सेंजा गेताबो गोबां मानो रुगि फाय दङ आनि नगो हिंके जरावो हिंके फुंनि टाइम रगो हिंके 10 जन आरो कलाय थाङो हिंके सारिनि टाइम रगो हिंके 15 जन आरो 20 जन आरो कलाय थाङो जरावो खेबा 3-4 जन आरो अंगै थाङो आबो हायके न ताबुसु जरावो रुगि नायजागै दङ हिंके रुगिबो कायसा प्रकारया गोबां मा दाल बिदाल जानि जानि पदरे पर बेमार रोग आबो हायरक फायु हिंके फायमानि उलनो आं बरंनो नायखे बा गुरुनि नाम बाय बरंनो सुकलायखे बा गुरुनि चरनि दैरक बाय बरंनो जाब्रिखे बा बर हामै थांबाय किया हामै थांबाय मानि उल हिंके बर कुबुय नहने बर मानि नानि रक सोलोंबाय दंबाय का हिंके हायबानो तिनि हिंके जा कुमुटिबो करे आं आसक बसर मैबो आं सिजाया हुइजागै दं मानि तामो हिंके तिनि बोरै बरक बा मनुष्यरंनि आमजं मा फायानो नासिले मा फायानो मुसु मा फायानो हाय हेने आं तिनि गुरुनि सामं कतर ना तांगिया हने आं तिनि हुइजागै दं मानि सिरिं सिरिं के साजों फुजा खलाय दं मानि सिपानो असामं न तांगिया के दं मानि तिनि के हुइजागै बो मालिया बा सायावैबो दंगै मालिया तामो के हिन्दी बरक तिनि सागबाय थां साकलाय जागो सपाय मानि बागै गसुवे रिखा आंनो नरंनि मा हने के आसक गोबां कुक बेमार मानजाक गोबां कुक रुगि गोनां रक फाय दङ सालो हिन्जाफोरनाव गोबां कुनो फाय दं मानि दाबुगान तिनिखौथ' खोनाय मानखा हिंके आबसुक बेमार रुगि गोबां रकनो ब जागा तने उइदे नाय दं ताबसुक जरा आबो हिंके आं मन्दिर रगबो गरै ताई मन्दिर तंखानो मन्दिर मानो तंदर मन्दिर बा गुरु न तंदर मन्दिर सिकन्ते सानि मन्दिर रक दंगो के ताई बिनि लुकुनि ताई बासा तंजांनाय रगबो आं खलाय माइयाको हेके ताक तंग मानि नगन आं हाय नर्मेल के नाय दंगो बरंना हेके आं बरंना थुनानि चानानि जागा रग रैमान्या बरंना आं मांगर साप्तावा वाइसा रक फायदि आं नरंनो नायनाय हिनि आं बरंनो कक्साका हिंके दिनो वाइसाराव बर गारि रिजार्भ रांनाय सुकलाय जाक फायो हिंके तिनि हासालनि बरक फायके कष्ट खेना आं थमानि लगे न बरंनो अनक चिकन चावो न बरंनो मुथु वैसारे उन खानै नायरिनि रखौ हन्नै हताम र मुथुनि आं बरंनो रि रख के सराय सराय खनाय मान खना गोबां कुक खनामानि जों खनामानि गोबां कुक नखरकनो ओ जागा फायै बिनि थानि फायै गुरुदेवनि थानि फायै सा खामानि रगो जों गोबां कुनो खनाय मानखाय बा जों गोबां कुनो नबो नुखा आनि कुलगन रंग नगो बे मानना गोबां कुक रुगि हामै थांनाय रग बासुजाक दङ जों बरक बायबो त्रेखे कक सालाय जाय हिंके खामानि ताखुकते बुकुक सं खरसा थाइखलाय उते कायसा ताबु लुकरक हेनपिरुनाय देव गुरु बा सुइ सापिरुनाय लुकरक अ कंना सापिरुनाय देव गुरु बाहायना सिगां सिगां गोबां कुक लुकरकनो रुगि नायखा यागुलो हिंके ब्रैति खाय थांमानि नुखासों हिंके आबरंनो तैले ताबु निनि थानि बकक रंनो कसार मुं दं लुकरक मता छाना कलायो ताई मा बाबु संरंनो कबong मुं ताई खाकसां मुं हामजां मुं बायका नरंनो कबong जावो नरो हिन्दुनि नियम न तैयैबा मानि भक्ति नरक सावै सामुं खलायैबा नरक सामुं हामिया न ताताल सामुं न नरक ताखलायदि हिने साखलाय जागो तामनि हिके तिनि नुक जागो बा साजागो तिनि नेट दगक ति साजागो बा कासाजाक सावो तिनि मानि भक्ति सामुं खलायै गुरुनि कक पवित्र न तैयै सामुं खलाय दंनाय रक तिनि ब्रह्मन शक्ति सालि इंगै सामुं खलाय दंनाय रक तिनि मा गुरु हुने गसि दंनाय रक तिनि साकमं ब्रह्मन हुने गसि दंनाय रक बरंनि सांमां रक ताङै गोमाजाक बरं तिरिपुरानि बिसिङै गोमाजाक रक तिनि मांपिले तिसा जांनानि नांखा बा फुनुक जांनानि रक काया रक तिसा जांनानि नांखा अमा हायरो हके ते हिन्दुनि नियम खलाय दंनाय रक ते ब्रह्मन इंगै दंनाय रक बिनि यागुलो सामुं कतार कतार ताङै दंनाय रक नि मोखां रक न ता सकप्रक थुमनै आकक रक नबो साजा खलायो तिनि अमा तातालनि कगिया बा नरंनो जले वै कुतुक मानिया नरंनो खायरो गैसे नरंनो कक सावो sak sak ang kok sawai ba tamu ongnani norongni saksi kemawo norongni kahamni bagai se norongni ma ngai ba sai kok sawo norong amono yasa kai nadi norong ulni din ko ba ungkolong ni din ko norong na amono ampa ma tai akorom ungma okko ki film rok taro hajade ang norong no khoma busano
तामखे सिने हानो सिने मानो पुजो खलाइने विशेष खलायो ब्राह्मण अंगै पुजा खावो दिने माने भक्तिसि अंगो हके सैन्य माने सामुन खलाइदि दिने बुनि बिहि बसानो खारै नामानि बुनि बिहि बसानो तुयै टंमानि आमा हाय परिमाण पत्र रंग ने डकटा तिसादि ता फुनुक दि कायसानि दारा तै 100 जनानि बुमुं हामिया अंगो साबाबाय दिने सवै साजाका मिकाय दिने ख्रिस्टान रग सवै साजागो नाइसिगै नाइगेदि हिन्दु टंनाय रंना बुनि हिक साना तै खारजाक ताइ सैन्य सिंगै ओरो बिर खाइबिरे ताताल बिरि साजा हनै दिने यरै यासि यरै कक साजागो सिलजाय साजागो बसकां रगबो साइखना रिजागो आको रंना हानि बागैनो दिने नरंनो खमा सानो हानि बागै नरंनो दिने रिंगो आबा हाय गुरुनि सामुं तांखे गुरुनि सामुंना थिके तांगैनो तंदि हायाके गुरुनो कायसानि बिसिंतै 10 जनानि 100 जनानि बुमुंनो फालजागै दुनाम ताखलायदि खापानि ताखौते बुखसं खानाय मान खाना तिनि sak साचुंनो जरा कलकमा रमै पुजिबै फाइमानि गुरुदेवनो गुरुदेवनि आसाय फाइमानि फेबा बबसक langmaw कष्ट खलाय अमसु जरा सकबायखा अब केबो साइमेन्या जोंदिन खुदै केसासा खुरसाका फेबा langmani कासक कथमा कलकमानो सावि खनानानि आबो उन्या तामनि हिनके ताबु बिनि थानि मुंसा करिखो बिनि sak साइचुं यापुं बासा माबाय मन्दिर खलायै गुरुदेवनो पुसिबि दंगो आबनि बागै फाइनाय सालो बबसक जरा खलायमान हालुकुरक बबसक जरा खा चुबायमान हालुकुरक नरनि थानिनो एबा नरकनो वान सुकनाय एबा तिनि बिनि थानि बनो चुबानाय करै ओ जरावो बनो फाननाय करैनि बागै अम हाजा क्लाय दंमनि हिंगे खाबनि ताखुकते बुखसं जों तिनि हमसक जरानो उंसितों तामनि हिंगे जों नांकुकमानि तिनि कक रक खना लायखा नांकुकमानि कक साविमानखा हिंगे नरक कक बथमातो खनानि पाइखना तिनि गुरुदेव अंगै 2002 एबा 2002 नि सिमि गुरुदेव अंगै आसाय फाइमानि तिनि सुक जरा 2024 फाइनाय दंखा तिनि सुक जरा सुजरा कलकमा रमै हिंगे ताबुक नरक कोनो कन्फ्युजन नि ककरै नरक कोनो चाबि मानिया एबा वान सुकमेन ककरै नरक तिनि कक बथमान खनायमा स्राय मामदिसना कयनाय तरक जों यांगो और ये नुबैमान खना जों अरनि तिनि साखसायसुंनो जों फुनुया अ गामिनि लोकरक बयबो जों सालाय खाबुनि ताखुते बुखसं जों तरक थाङैनो सालायनाय जाय सकानो सागरानि नाना निनि सिनमुं गेसार गारि कइलाना ani sinamungkai oma oparan bungka Narendra Para kani bungkai Dergati Debroma हिंके जोंतो सिंगल फ्रेम ननारि जोंतो और जागावो फुजारो खलायो एबा गुरुदेव आचार्यनि खामानि हिंके अमल नरला बुफ्रनि सिमि साविमान साग्रा दिकिसा abungke taklai nong hanjinan agin simu sile shusi mala haipa no tong jao bo sai sai jono konene bo sai sai jono motairo rang ro tong phoro ko roi phan tong khana nai chom ja gya ta jung jan bai ja pa ja ya ba mon bati kong sa rong no wai thang ro so ko tong ja pu ga bo bisim chen sing siata ga onek dirgo bosoni kok simo ga no bono bosaigo kistan pas sob ja ja ba bono bo kiru kek de salsa no ro go sini para no mon kon para ne kacha baba ne asram no sansu ni baba aro asram khaipe kya afro bo thana musung ka ang dokan phephere ari tongjau afra no mon bati kaise ong mon bati thaisa dokati thaisa sanjau tepsa bo saini khogui thanan ko bina khogui ne ro haja jaka ta bo thangka bo thangka kanya bo lengai tong jaka be ekdum meltung khororo kitong khororo har krishna khororo khanaka hai bara ngane hada hamza mutai nguni sia ke bo hanya li leng thau kai afro baba buwana jaka bono to si jalia bin bo sagu matanya ka afro baba saka bo gurudev ma santi kanisi baba susu khum baba
Hingga apa nih simi norok salman lai mani ta. Apa nih simi sai to mana do. Hai bono bono ke pan cia ya hai. Am ti ke tong jata bo. Ma hai bunyar go ya go long tang jawo. Za jawo tong jawo. Bina bicharo go bo sai chi jong mo guru dem ni puja khai tong na to guru puja ra khai tong jana ta. Hingga sui chi chi jang mani ke tak lai bo ma si sim jing kham. Hao bo thang ta. Hai. Bisak masa. Orang kuma parani abo an ganan tonggo. Tabu an ganan tonggo an bai. Bai kala jawo. Bini apun si bini bodo gi ngai pai imang ko sapai pun si ke omo ko kwa karan thata ko. Ko wari thata. Tongte ke kubu nyo. Pai ne sukula ja kan ka hamoi bu thang. Ka cái tay cái xe khăn áo vào nữa, cái bộ phải cái được cái này kok bo thama hinke puila imango sapaijak kha khorokja kamini borok imango sapaijak mane simi ok awayungi thaka abo hachina acha agin simi tolo tongo hapen bo saisi chung tong jata gurun samung tang jai no kharma angka abo ne simi ke o rugi ganaro phaiga cái chocolate cho cái hầm thang cái anh bố yak bố sẽ mày tali khai có tao mà khai rồi muốn thang cái bố chocolate mà hầm thang cả cái price sẽ có băng mang kha 1000 ni 1200 sẽ cả khana je rugi na jang rokta awa par ka cover kwai rok so se phaiga cover nai rok iko tabu bon par ke kisa 1000 gobira ni basala hanja an sung ko layo aba hamaya kasang ka hama sing tongka acha omo kok to tabuk tirpura ganangi saimanja ko ocha korbu gana gini tonga rosmi siko ka aba rosmi jamo sung najane bangi tongka henke tabuk je kobang mat kaisa state thingi jongai kaisa tirpura hasi sing tongai kabdal bidal ugi to tongai no henke borok de najana musungi tongnai ora phanya musungi tongnai henke tamu khlai ke tamu saboi or jaga phaiman no abo to Pakai ke bahamu, telemurani kaisa, ekdom serial, tongla kah ni tong manino, bini baham je kalayu yang sondro, abo ni gusti kalayu ta, bin kakak pukaka, bupayung, ekdom serial master sakit kan, engkai bayang khabar hoka, bihi bungke sampati, engkau sampati bo sai to gunai, oro to buya sa phanya chocolate ja phai mangka hambai hungke oro kaisa oro bacha chocolate nai gena nai borno khabor ka phone bai chao ka phaiga a boro rogino to bai thang tu me ko angkai boro a rogi nai ni bi je ba bini pi phano phaiga na ang ba su pari jong rung jang li hangka ba phai male ti para rakha angkai thopar rohoka angka mono talangai khap kharadi thopar ke sikladi na asu serial se tabu ke hamka ekdom bona IC bisingo tonman IC anya bisingo ta jengka to sana ringi yam tike tonman eta ka di khera ton phekebo angka mono soyung mano ne ma hanai bele gurudev no ma hanai bele kubu nyo gurudev no kogoi bothar mane kogoi bothar mane yagolo bini phala hapajak jinor ma santi kali gurudev abono no tai baisa gurudev santi kali bini langma sasulang mani yagulo ketal kha asai phepika ke omo haira ko khnabo gurudev santi kali salang mani kok thei thangpono haino hai kasang nge asai phina mani kok hinga omo bai to sanan thak nanglai nyo tongkha mani haita hinga tabuk gobang malu rugina jane rokno tabuk korbuk ni bo jagao phaike tamkhe phaikangke o jaga phai najak phai mana abo kisa saka belen chaon kisa lama kesa long ka ba gari reserve fan nai ma phai gari reserve to korbuk ni abo kamiwo phaika ge bobai malai phanya ta gurde sandi kali ketal ka sai phani ba tabu abo to mani ke Narendra para wa acha ke boka agi to mani ke Ramkumar para ne yang Narendra para o sai phai ta acha ai pon bini ra songkar ro tabu abo to purbo korbu acha oro jaga na tongo hinga rugiro nanya ni hinga oro na nai tongo ta na tabu oro no nai jawo bini no buchi kontete angkai kesere bekeno nai tong jaw bo
Angka tinanggo lokorok je hamjagoi tongnai rok tau to bini mondir rok reikho rogi rok phaika thujangnai chadangnai rok reikho ba sobanai musungoi tongnai rongla nongni nong kamini loko kamini khoroksa engei chakra jak engei tamle kok chana musung sobana musungoi tongnai rok abo to belai ke zamani ko media rok bo phandoi no sakana becara bo tongjau bini godrok togrok saklari phajau gurudev ma santi kali humpu sauta bo ang oron tongna angle nono tui tong mangala nang to pavitra kaham ma nang to kotor gurudev ma santi kali angle nang bai tong mangala ihe ale te pete kapan tong nai hone si bo sai tong kai acha gurudev santi kali sapai ka tabo ketal khe ngai no acha bo nang nang bai tong nang nin sang ko sko gya ang nin sang ko ja hap ka tang khai ja ma mondir ko ri ja ba khan ma chai si che la khai tong ja hong ke bo ni ba je jara soba nai mo sung ja nai ro je jara mo sung tong nai ro sobai ma khang kai soba phaji ni sang ka kicha sa ja hong ke media ro ni bus kang bo kicha sana mo sung ja bono mondir kaisa tangari ma khang kai belai ka hamu rugi je phainai rok rugi je nai phejang nai rok portomano hamai thamai man nongmani bagai angke belai ma gurudev ma santi kali no gurudev no belai ke ang bisat sawo kubu nya nom choidum matai no choidum ma gurudev no mo ekdum choitalya omo u tamchen kamu u dev guru song aba haya bo becara tongjau khan ma chinjaja ai tongjau bo kubu kari chabar kolo kari bin jaga sampoti tonggo bormo tongja ma bai bo lahar kalai tongja ma hai tonggo bini jaga sampoti belai kabong ma acha ke tabuk bisas saya rok je bisas khayangi tongnai rok bobai phaine nika phaibe malai phema rota na je bisas sayang tongnai rok bobai phaine malai phaine ekdom anand ka kahma kai kok lam salai thangon man acha ke belana hambai na no khaponi ta khokte buksom ma bte senyang khaponi ta khokte bukuksong noro khanai man khana tabo khunke cheng kok bothma oroni simi han he angkhoi phaipur nai ang kok gurung je ang omo hangkang ke chine nana hangkang ke puila imang kon nukjagoi bono sapai nai bono kok awai khai nai o elakar gonang gai amamli senai nang jang busang phane koni nana jung to khanaka ni khuptino omo awa ingu sandi kale asai mani hinai puila imang kon nung bobo haikun nugui bobo ka sapai jak mani kok ang khai haji nak rong na ya na ang khai haji bang nung nang chori hamyang khai mas kini ketam to ka sai mia nang maya lubulum ya sab saya hingga dokter ko thang na kya dokter biti tu jai na kya 2-3 bar garing ya ta hingga ba emang go ang nung ma khai haji tabuk sini ma no phayei dog lam bo a so ko tong phayu hingga ani nok nim borok sengkata ongko ma nang chori hamyang mana ham do mana abo ham man kalai cha chubli ni no tam bai bang usnui se usnui ko phor bo samni samtam khaloi bono dalok sar khang ka ham thago mokol kol ni si nango abo sar ka ham thanai ta kalai cha chubla hin sao apte ni khana saja ka hang ka ba ai thangai man ai gera nai boy mangkok samani muk thang bu tui bui to bor to matai puji tong mele matai ing tong mele gai thang nai gera na gai thang di phayei bono binor thikna nai ti pora rok tlangi thangata ti to tlang hang gai nung ka tini tui nung hang gai mai khudang ya khana te ke khudang kha gai a thani no sung khai bihas khai chu khata ma no bo noi nge hai ngi se ani ruk bo mai bo sei mangka ham ham ka mung sai ya si kolom kari kusum kesa kari si kok hunke
nung sakhamya klai tongmani nung sakhamya klai tongmo jorao imango phai nung sapai jakha nung sapai tabogo katal ke gurudev sandikalinge achainai abin khani phai sok mani kok nung sok pai naijakhano tabuni rugiro hamai nung basai tongman khata ao u kahang bo ya hang bo ya kai chai ma ya nang ma ya kai chem chem to khota ai ko i ko kulum bo kore ko sab kore si e ap te khai binor ti por nang no hala ham do jawang abo ma santi kali nor no ti por nang ka angai ham thang jaka angka anani sinumung ki share gara dito angkai an para khai ram kuma para an bubong khai rajulaki acha mamle ti sanai tabu ko truk chini fok sungmung chini teng naituk mung eba sai to kui nai kha sung bom su jora kok salaiman ya golo tabu ok jotono khusa jagi phaikya jotono khuri phaikya Gurudev Santikali to katal khe bo mine langma saso langman ya golo katal khe asai phaimene bisingtei 2002 ni simi asai phaite tabu 2024 kawi tong katai tal sang kana 2024 kakha asu jora kadakma asai phaimene ya golo jeng tini o 2023 ni salo tini bono Gurudev Santikali nei elakar kami amchani lokorok sawi mankha tini khoroksa chakrajik khoroksa buri bini sakhamya klajak ngi tongmani phiaba bo tini imango phai sapaijak mani yagulo thik bonono tini Gurudev Santikali hini kami amchaini elkar gnangai jotono mani lai tongmani kok amono tei kwbang kok lukurok saimanya haste gnangai sia tongkho abono tei ang tini norni buskango phungnani hinai tini ojorabo tini jesa jaga tongphano tini natugui ma phaimani kok Kapuni takuk teh bukuksong norok kuno confusing nani kok krinya norok judi puitu khlayangi tongke korbuk ni Norindro kami Ram Kumar kami himjago korbuk ni a jaga phaikera norok abubai phai malai phainai babai tam kok sanai norok puitu khlaya hanke norok phai salai phai mano eba rugi hamya ngi tongnai sakhamya ngi tongnai rok bahaino bini thani phai kwbang mano ta usu jora jeng khanamani 5000 ni upor ngi tongkha rugi hamnai rok phiaba norok bo je kuno thayapana tongli Judi norok puitu khlaike norok bisas khlaike waisa phai najak thangai mano hamka bo norok hane hai phai pini hamya ka bata phaya phai kogro bo sarmani tongo kamni lukurok khabuni takuk te bukuksong tini jeng omosuk jorano norok khanai man khana kamilin lukurok ni khuktei Devguru masa hamya bai tabo kwbang mano Hindu dharma kaisa dharma no kusukti sei kok samani ya Hindu dharma ni je pujari tongnai rok kwbang mano Devguru bai sui sajagi tongo phiaba joto borono Devguru hai engya joto borono Devguru bai sujangnani kokya juri norok tangmuna puitu khlaya hanke norok korbukni Ram Kumar eba Norindro kamio phai okna kasar rok phai norok malai phaimano tabuk katalke Santikali asaijak tini amosungno khapuni takute bukuksong tini busuk jora nor nang phunubiman phunuka saitokha norok abai kala nai tongni ang nor ne buskango sakbai chong amor debur ma tongo mamlete sanai rohendro riang bai